I am an agri advisor. Ndisebenza iiwadi ezimbini, 14 and 32. Ndijoyine i-department nge-1st kaFebruwari 2022. Ndi-coordinator household. Apho sixhasa khona amafama alima i-veg ezigadini, i-veg efana nekhaphetshu, nezipinatshi, neebhitruthi nezinye ke endingazichaphazelanga. Omnye umsebenzi wam kukuzisa iinkonzo emafameni ngokuwancedisa a-aplayele iidiphu, ishedi, ii-boreholes no-home industry, apho sincedisa amafama khona ukuba avelise izinto abazithunga ngezandla. Kum i-Workers' Day ithetha usuku lokubheka ncakasana negalelo labasebenzi abalenzileyo kwiminyaka engaphambili nabasalenzayo ngoku ekuphuhliseni impilo zamafama okanye impilo zabantu esiqeshelwe ukuba sibancedise. Xa amafama efuna ukudibana nam, nantsi ifowuni number yam, ngu-081 035 0460. Kodwa ke ixesha elininzi sidibana namafama ngoba siye eziwadini, koonkosi, koowadi committee, koosibonda, sidibane phaa sive imicelimngeni abahlangabezana nayo.